Sa annditay ɗum ɗo. Grand, fii Allah, fii Allah, grand. Fii Allah won ɗum. Mi jeejii ma, fii Allah, fii Allah. Man, he, he, ɓiɗɗo gorko, ta ɗaɓɓu bone. Kono si bone ari han tawii ma, suɓo sintoowo ƴiiƴan on. Fus mi waawanaa ma toonin qaburu maa on goy. Jooɗi ka jullere ñaame. Ko debbo nii, he, ɗum waddataa en. Ko debbo nii. Hannde, hannde si mi maayi, ko gorko sifa maa ronata mo maa an tigiri. Est-ce que eɗa faamu? Mi ronataa mo. Donc, hay si ɗum maa pilama, jooɗo ñaame ñiiri ndi. Ça, ce n'est rien. On mange, hey. Ñaamu. Mi ari, mi ari, albarka. Mi jonne mbuuɗi soodoya goɗɗum goo. Oye, jooni mi, en jooni, miɗo arde ɗo. On to wonɗaa yewde. Ko honno? Oye, miɗo arde ɗo. Hey, cooɗo man, ta hulu. Hey, gasi miɗo arde. En jooni mi aray jooni. Non, worɓe goo no wuli reedu de. Worɓe goo ko vrai wecceeji. Jooni ñaamen bébé. Ñaam. Siré Bordeaux. Ko no waɗi ñaam? Ɗum na fusni. A faamude? Min ɗum hay Muusa Taala. A haari. Na min waɗɗa, he. Ko fus min a waɗa Allah. Jooɗo ñaama ko ñiiri ni. Mi mara appétit. Mara appétit. Fiyon. Mi haari. No mari science. Jooni si ndi lutti mi hibboye. Awa, accana hakke ɗo. Yo adana lan ndiyan yar seeɗa. Yo. Ti gera ɗo haa karol kiwo. No fi goɗɗo no holli goonga ko ɗum non. Ko no waɗi? Accitan. Bébé, kadi mi cufi, yalla. Hey. Immi hoore am, fii Allah. Accitan moƴƴina o am. An ɗin wawi walaade ina lantani meme. Ko si mi ɓitti no gasa si jiñaa quoi. An yo walto ina lantani meme hakkunde ma e Allah. E ko ane. E abbi waɗi ni taw. Tandi ko ni. Jibanna. Mi joɗɗa no walla. Ɗandi ko ni. Mi anda. Mi yiɗa dérangement jemma wo ñalorma wo. Si mi dérange ma, ko mo mi dérange? Donc, hari a anndaa alaa mo dérange a sinaa mi. Awa mi haalna ma huunde wootere. Gonko ɓeynta kon ken ko ƴoyre, kono kenketi ken ko ɗayre. Ko ƴoƴunoo kon fof ɓendu no futti. An non a ƴoƴii haa a bonii bof. Min hari ɗen jommindiri, a anndaa la. La waawi yiɗde goɗɗo, la waawi añude goɗɗo. Lan anndi mokko ba teddinɗo hoore mum ka jogete, lan anndi nogay dugulaa kon to jogete. Hari fus mi wowlaali. A waɗi ɗum a yaagal ko yaasi. A yehi a waɗi jiiɓaare ko yaasi, a waɗi ko waɗataa kon fof. Ƴettaa ɗum addaa naadaa ka nder suudu am. Fus, si mi sonii ma jooni bento ko yeɗɗitorɗaa wa yeeyo. Sikkude mi siññinanto ma woni. Min hari a anndaa la. Awa mi haalna ma ɗo huunde wootere. Ko ko feƴƴi ɗo ñande. Ko ko feƴƴi ɗo. Gorko ma mo adduɗaa haa ka nder galle am. Waɗugol kala ko faala. On mi accitii mo o yehi. Mi haalanii ma, ta mi nantir ka goɗɗo. E sikkude ɗum ko meere tun. Bila hannde naɓi yeeso. A annday ko mbo wiyetee Boboski. Har naa mo anndunoɗaa on kadi. Mi fodii ma ɗum Siré Bordeaux. An kay ta waɗan ɗum. He, accitan. E Boboski ta waɗan ɗum. Accitan. Ta mi fawo ma ɗo jooni nde jemma. Anndi ko 3 heures du matin ni. Donc mi yiɗaa kawte faabo en ɗo. Sa jaɓi, ta memmina. Sa memminii lalle a yi'ay ko ɗaɓɓataa kon. Si a jaɓi, wonu ka mi wi'u ma ɗon nan. Mi haalna ma ɗum. Sa dérange lan ɗo jooni a yi'ay lan jooni ko ɗum Allah maran ma. ka nder suudu, haa mi yaha. Mi focciti kam hakkiti. Ko honɗun faalɗaa ko ya naɓoran kaa ko honɗun? Si ɗon faalaa kay mi naɓoray on ɗun ɗon naɓoran. Aɗa waawi lan ƴettude no naɓoran. On faalaa e yaade? An faalaaka. Lanni? Lanni. Dépense ji ɗin. Na? Dépense on, mi fokkiti ñalli. Dépense? Ko non dépense? Buuɗi ko mi naɓata kon ka maakiti mi sooda maafeeji ɗin. Hombo defanta ko min kaa ko hoore ma? Ko onon ɓen defanta. Min? Eh. Kadi non acca haa mi yaha mi tawa ma toon min gama hila weela. Fiya non kadi sene ɗum. Eh. Parce que mi jeeji yo. Eh. Min mi kotaama ni e ɗaagoy. Gasi. Min siɗa faala innay lan zo, siɗa faala innay lan boboski. Mais ta innan ittu juuɗe ma ɗen e hoore. Min, reedu an ɗum maapinaa lan fes. Ko wonɗaa ɗo waɗde sulmu sulmu naafiki yaagal wo inna ko min wonɗaa defande. Est-ce que min min nima lan weela? Ɗum kay to waɗan ɗum mi jeeji yo. Ɗon ɗum mi waɗu mo. Onon kay yeggitee ɗum fii Alla to waɗan ɗum. Ma on sonjay ɗum. En halti ko halduɗen ko. Jogee ɗo yeggiton mi jeeji yo. Anndi ko honɗun? Mi anndaa. Siɗa yiɗi jamma on, immo yaha ka maakiti. Siɗa faalaa sa defii ɗo ko fotata wa suudu, min ta okkoran. Acca haa mi ara minna ma min ila weela. Bilante ma hannde naɓi yeeso. Mi sikka en nii lan. Passé on sanzay woni ka. Hari a janfotaako lan. Hari mi liɓante dépense. A janfike lan, mi liɓantaama dépense. Ka lanndo lan dépense, tant que hiɗen wondi ɗo. Condition kadi mo mi haalan ma on, ñande bonnuɗaa mo o bone. Anndaa lan non goy. Mi bonnataa. Na lekkun setta darna inna boboski. Min ko mi dimo. Si mi wowli, mi respectay kadi. Ko ɗum mi watta kadi. Alaa ittitoowo non kadi. Mo anndaa non goro, o juɗay. Si tawii ɗa yiɗi hoore ma, feƴƴu yaha ka maakiti. Soodaa kala ko faalɗaa, ta okkoran, hay urngol ñaametee ma mi faalaaka. Nanande? Mi nani. Jooni hay si mi defaali, aaray ko fiyan min tun. Gila hannde, si tawi ko min wonɗaa defande, accir ni. Ɗa faalaa wureeje ɗen fof a fusay. Si ko min wonɗaa defande ɗo, min bobosi. Fusu wure ma fof. Et puis mi yiɗaa dérangement ngun ko e weetaali. Yo. Iwi et ko darɗaa ɗo mi oɗen. E luubalan ɗo sinsi. Debbo on fota fes ɓurgol hay si so o alaa. Na mere non ɓe innanno yo mi ndaaru yeruuji am, min ni giggol an ndaa yeru ma ɗum. Mi hettay ɗo non. Kono bila ɗo naɓi yeeso annday ko mbo inetee boboski. Ene. Allah, lan furwaasine en, kono ko an ɓuri. Kono mañanmi nden ɗum ɗo kadi. Mi sella oya. Mi sella. Nini, nini, mi anndaa ko ɗum lan muusugo. Anndi ko ɗum addi lan. Ayɗa anndi ko neeɓude nge yiidaali. Wo ko giɗo ma anndata ko ɗum woni e ma. Ene tigi tigi. Ɓe haalay, ɓe inna ɓe alaa ma yiide, ko seere. Ɓe inna ɓe alaa ma yiide tumbondira, hay mariage acciti yaade. Honɗum exactement ko honɗum nanngu ma? Parce que a waawataa wonde hara ko nawnaare tun. De, nawnaare goy no sella, kono ngalu ɓernde sellataa. Ko non woni de. Ko honɗum tigi tigi woni hadde yaa ko tumbondirteeɗo? Vraiment hay fuy. Eh. Mi sella to ni ni yaltugol alaa e am. Mi sella. Min mi suuɗataa ma hay fus, ta suuɗan hay fus. Mi suuɗaali. Mi hattinaa cellal. Ko tan mi yahu anndi ni ni sike lan fiidi tun quoi. Goɗɗo wowla men mettondira. Hara wonaa e sago am. Kasara ƴetti reedu. Aray ɗon Allah moƴƴini. Hey, Nene Jallo. Ta sikku mi suuɗete goɗɗo. Huunde alaa ko mi suuɗa ma. E ɗum man, ko mi heɓuno problème o, mi yaano han mi taw ma ka ma, mi sifani ma. Oy. Ni ni ay réunion de famille mi alaa yaade. Anndi ko neeɓi neeɓi, ko nde wootere yawɗaa quoi. Ko min tun arata. Miɗa anndi giggol maa ko. Kono si mi heɓi problème, mi suuɗataa ma. An tigi ɗa anndi ka. Ni ni mi sellaa tun woni. Hay réunion de famille mi alaa yaade. Mi sellaa woni, ko ɗum na fii wa si tawi ko goɗɗum. A wattan yela, mi yahi jooni. Ay he, no min mori non ko suudu ko non mi ari. Parce que anndi o, sa wonde e goɗɗo a anndaali mo, haray o wondaali. Few. Oh, mi yehi. Hay sa ɗowtaali lan, no wonɗo.